Hola Richard, ahí te mandamos el kit que querías de una alarma clásica de los 90, una Cobra, ¿vale? Tal como venía serigrafiada para pegado interior de la ventana, ¿vale? En tu caso la querías en negro, ¿vale? Con las letras en negro, el Cobra en rojo que viene siempre, y en este caso con las letras en negro, también lo hay en blanco el modelo, ¿vale? Así es como se vería desde el exterior y así es como la pegamos por el interior, ¿de acuerdo? Son 4 unidades ya troqueladas y listas para colocar. Gracias Richard, un saludo.